Мы же с ними работали, обо всем договорились, и никакие действия в отношении Крыма к нам в головы не приходили. Но в 2014 году госпереворот, людей убивали и сжигали. Президент Янукович и так совсем согласился, он был готов уйти. Но зачем это сделали? После этого был Крым. Поставили нас в ситуацию, когда мы не могли поступить иначе. Rusiye prezidentiniñ aytqanına köre, Qırım platforması Qırımnı arbiy şekilde qaytarmaq içün tizildi ve ğarpiy ülkeler aynen bu sebepten Qırım platformasını destek ettiler. Keliñiz aytqanını diñleyik. А потом под прикрытием новых систем вооружения могут толкнуть радикалов и на решение вопросов на Донбассе вооруженным путем. И, кстати, по Крыму. Крымскую платформу-то зачем поддержали? Если в кулуарах говорят, ну ладно, с Крымом все решено, но нет, толкают и туда тоже. Amma asıl da bularnıñ yalan olğanını, mence, er kes bile köredir, çünki zaten bu Qırım platformasınıñ neden sebep qurulğanı er keske aşikâr. Ukraina sekiz yıldan berli, yani Qırım işğal etilgen ve Donbassta savaş başlanğanı devamında siyasiy-diplomatik yol seçkenini bir çoq defalar aytıp keçti ve özüniñ işğal etilgen topraqlarınıñ qaytarıluvı yöñelişinde ancaq siyasiy-diplomatik areketler ile faaliyet alıp baracağını bir çoq defalar aytıp keçken edi ve Qırım platformasınıñ tizilmesi de halqara, demek, quvetlerniñ ve küçlerniñ siyasiy-diplomatik yöñelişte yapılğan faaliyetlerini bir arağa ketirmek, toplamaq ve Qırımnıñ azat etilüvi yöñelişinde daa da faal areketler yaptırmaq içün ve bu destekni almaq içün tizilgen edi. Men hatırlatam ki, Qırım platformasınıñ birinci inauguratsion sammiti avgustnıñ 23-ünde ötkerildi ve o kün bir çoq devlet temsilcileri, prezidentler, tış işleri nazirleri ve başqa nazirlik temsilcileri Qırım platformasına teşrif buyurdılar. 46 memleketten temsilciler ve çeşit türlü halqara teşkilâtlar Qırım platformasına destek etip ve Ukrainanıñ territorial bütünligine destek etip mında, Kiyevde toplaştılar ve Qırım platformasınıñ esas maqsadı halqara küçlerni Qırım qaytarıluvı yöñelişinde toplamaqtır. Amma şimdi körgenimizge köre, zaten Qırım platformasınıñ sammiti ötkerilmezden evel bile Rusiyeniñ teşviqatçıları ve Tış işleri naziri bu platformanıñ ötkerilmemesi içün elinden kelgenini yaptılar ve atta platformağa qoşula bilecek ülkelerge qorqutuvlarnı bile seslendirgen ediler, yani Küçleri olarnıñ fikirince yetken ülkelerge qarşı, Moldova olsun ve da bir çoq atta Türkiyenen bile zıddiyetleşme olğan edi bu mesele etrafında ve faqat Qırım platforması ötkerildi ve Rusiye platformanıñ ötkerilmemesi içün elinden kelgenine baqmadan bir yapqanına baqmadan bir çoq ülke ve devletler platformağa destek ettiler ve bir çoq müim çıqışlar Qırım platformasında seslendirildi ve neticede böyle büyük bir deklaratsiya qabul etildi. O vaqıt Rusiyeni, elbette ki, bu açuvlandırğan bir areket oldı ve neticede Qırım platformasına musafir olaraq, iştirakçi olaraq teşrif buyurğan Nariman Celâl, Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Qırımğa qaytqan soñra, aman-aman bir aftadan soñra, demek, Nariman ağa Celâlnı İşğalciler tuttı. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy qırımtatar siyasetçileri ve bütün siyasetşınaslarnıñ degenine köre, Rusiyeniñ yapqan bu areketi Qırım platformasına intiqam edi. Ve şimdi Putin böyle çıqışta bulunıp, dey ki, sanki dersiñ Qırım platforması Qırımnı arbiy şekilde qaytarmaq içün tizilgen. Elbette ki, bu yalan-yañlış aytılğanlardır ve bunı ve diger meselelerni biz şimdi Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırovnen laf etmege azırmız, o bizle canlı bağda. Sinaver ağa, selâm aleyküm, hayırlı künler. Aleyküm selâm. Sinaver ağa, mına bugün Rusiye prezidenti Putin böyle büyük bir press-konferentsiyanı ötkerildi ve press-konferentsiyanıñ sanki dersiñ esas maqsadı Ukrainanı, Qırımnı, Donbassnı muzakere etmek içün olğan. İşte, siz seyir etmege imkânıñız oldımı, ne tüşünesiñiz umumen alğanda? Bu hususta ne tüşünmek kerek? Bilesiñ, bu Qırım platforması keçer-keçmez Ukrainanı, Ukrainanı etrafında. Aqiqaten de, çoq böyle belli devletler birleşip, Rusiyeni, Rusiyeni işğalci şekilinde köstergenlerini ve asılında halqara aq-uquqlarnı ayaq tübüne alınğanını kösterildi. Ve bilesiz, o zaman aqiqaten de Ukrainanıñ etrafında bütün dünya onı, Ukrainanıñ topraqlarını köz çekip, yani bu Qırım meselesi etrafında muzakereler alıp bara edi. Velâkin ondan soñra Ukraina onıñ neticesinde o bir de bir ofis teşkil etti ve o ofis işni devam etme devam etmek maqsadınen işke yanaştı. Velâkin mına bir qaç ay keçkeninden biz bazı neticeler çıqara bilemiz. Menimce, menimce, bu Rusiyeniñ soñki adımları, bilesiz, nenen bağlı? Tamam degende, ya da bu ofis biraz öz işini zayıflaş, zayıf şekilinde alıp bara, ya da Ukraina biraz bir de bir özüniñ tış siyasetinde bazı bir yañlışlar alıp barğanını bildire. Niçün deseñiz, siz baqıñ, olar şimdi bu bu yönelişniñ, asılında bu yönelişniñ ögüni almaq maqsadınen fursatnı özüniñ eline çekmege tırışalar da, böyle bir konferentsiyalar ve ilâhre. Asılında bu, men bellesem, böyle kibi konferentsiyalar, yani Qırım platformanıñ neticesinde memorandum qabul etildi. Velâkin, o memorandumdan da ğayrı, menimce, menimce, bu ofisniñ işleriniñ Eñ esas men bellesem, menimce, men böyle tüşünem, halqara konferentsiyalar keçirip, bu meseleni daa keniş darqatıp, daa başqa devletlerniñ de bu aslında Qırım meselesiniñ etrafında toplap turıp, dünyağa añlatmağa kerek ki, ve dünyağa böyle bir fikirni cayratmaq kerek ki, eger de biz şimdi Rusiyeni toqtatmasaq, Rusiye dünyanıñ kelecegi ahır soñu üçünci cian cenkine kelip tirelecek. Ondan sebep qaysı bir mehanizmler işletip çıqarıp, Rusiyeni toqtatmaq meselesinde dünya birleşmek kerek. Ne içün degende, siz bağışlarsız, 89 senesi Rusiyeni, asılında sekseninci senelerin SSRniñ küçüne baqmadan dünya bu Afganistan meselesiniñ etrafında birleşerek ahır soñu Rusiye, SSR Afganistannı taşlap Afganistannı taşlap çıqıp taşlap çıqmağa mecbur oldı. Tamam degende böyle alğa ketirmek kerek. Ve afsus ki, şimdi dünyada daa bir meseleler kötere, aynı zaman menimce mında daa büyük hata demeye de bilmeyim nasıl, niçün degende, Amerika, Birleşmiş Amerika Ebet, özüniñ siyasetini süre ögge ve olar, olarnıñ fikirince, şimdi olar özüne ilk duşmannı Çin körgeninden sebep Rusiyege nisbeten biraz siyasetleri deñişti de, ve men bellesem, bunıñ neticesinde Rusiye şimdi başladı ögüni alıp, ep bu. Bu yönelişte areketler alıp barmağa başladı. Ya mına Sinaver ağa, şunı soraycaq edim, aslında 2003 senesi, men yañlışmasam, Ukraina ve Rusiye arasında Tuzla adası boyunca böyle bir munaqaşalar peyda olğan edi. İşte o vaqıttan başlap ve atta bundan evel de bir çoq böyle pretsedentler olğan edi, amma 2013 senesi o Tuzla adasında yüz bergen bu munaqaşa sebebinden endi böyle bir fikirler mümkün edi çıqarmağa ki, Rusiyeniñ territrial böyle pretenziyaları Ukrainağa qarşı mevcut ve olar çoq. Soñradan 2008 senesi işte Gürcistan oldı, Rusiye o topraq Gürcistannıñ topraqlarında işte bu sözde kvazi-respublikalar tizip bu topraqlarnı işğal etti ve dünyanıñ aslında reaktsiyası çoq fazla büyük degil edi 2018 2008 senesi, siz o vaqıtları menden daa yahşı hatırlaysıñız, çünki men o vaqıtları atıp bala edim, ve faqat 2014 senesi, demek, Qırım işğal etildi. Mına qıyaslar ekende 2008, 2003 adiselerini ve 2014-ke kelgenimiz vaqıt, siziñ fikriñizce, dünyanıñ reaktsiyası çoqmı deñişti? Yani diger pretsedentler ile qıyaslanğanı vaqıt, Qırımnıñ da aynı diger topraqlarıñ kibi böyle unuta bilecegi ihtimalı sizce ne qadar? Bilesiz, dünya çoq şeylerni unuta bile, atta men bellesem, Ekinci cian cian cenkiniñ neticelerini de endi ve o asılında o cenkiñ, o cenk faciasını da unuttılar. O, bilesiz, yara açıq olğanda, taze olğanda onıñ accısı bir, Ve vaqıt keçerek onıñ acısı suvuy ve tek hatırlavlar qala. Tamam bu meselede de bu psihologik nesini, vaziyetini köz ögüne alıp turıp, Rusiye adım-adım o bir kereden, aytayıq, böyle neni, Çeçenistannıñ artından Gürcistanğa urunmadı. Vaqıt keçti, basıldı Çeçenistan meselesi, o çeçenlerniñ asılında çeçenlerniñ küreşini, bağımsızlıq içün küreşini biraz başqa şekilinde onı imicini deñiştirerek dünyağa tanıttırdı, çeçenlerni bam-başqa taraftan kösterdi, çünki birinci cenkinde dünya Çeçenistannıñ çeçen halqına qol tutqanda, ekinci cian cenk, ekinci savaşıñ neticelerinde endi o qadar qol tutmaq meselesi yoq edi, çünki ortağa çıqtı bu İslam terrorizmge qarşı birleşmek meselesi. Niçün degende, unutmayıq, mında bu Amerikada olıp keçken facia, bu uçaqlarnen bu merkezlerni 2011 yıqqan soñra, yıqqan soñra Rusiye çoq faydalandı o vaziyetnen de, o, böyle bir şiarda dünyanı öz etrafında sarmağa başladı, İslam terrorizmge qarşı birleşmek şiarında çalıştı. Ve onıñ neticesinde biz kördik ki, endi dünya o qadar qol tutmadı çeçen halqına, o, Biraz vaqıt keçken soñra Gürcistanğa urdı. Kene de, baqıñ, 2008 senesi Ukrainağa kelip ücüm etmedi. Vaqıt keçti, 2008 senesi ve on dört senesi. Olar adım-adım ögge keteler. Onıñ içün mında, men bellesem, biz, biz şimdi Qırım platformanı teşkil ettik de, ve onıñ etrafında bu qadar memleketler toplandı ve qol tutalar dep biz oturacaq olsaq, Biz yutquzırıq. Niçün degende, Rusiye asılında onı bu propaganda maşinası. Toqtamay gece-kündüz dünya üzerinde çalışa. Olarnıñ, ebet, teşebbüsi çoq büyük, Rusiye bu SSRniñ propagandik maşinasınıñ esas kadrları anda qaldı ve olar o işni çoq yahşı bileler ve, aytayıq ki, muvafaqiyetli keçireler. Amma ne içün siziñ fikriñizce mına şimdi çıqış, ne içün siziñ fikriñizce mında şimdi çıqışta bulunıp ve bu soñki vaqıtları asıl da çoq laf etilgen ve rus devlet adamları tarafından aytılğan bir tezis, sanki dersiñ Ukraina Qırımnı arbiy şekilde qaytarmaq içün şimdi faaliyetler alıp bara ve Qırım platforması bunıñ içün tizildi ve bunı daa bir kere bugün Putin tekrarladı özüniñ press-konferentsiyasında. Siz bu sözlerge asıl da nasıl baqasıñız? Mına ne maqsat ile mümkün bu kibi sözlerni aytmağa ya da bir çoq siyasetşınaslarnıñ aytqanına köre, işte Putin böyleliknen kazus belli azırlay, yani cenkke sebep. Bilesiz, o, şimdi o delilni işletkenini o, şimdi aqlamağa tırışa, özüniñ bu sıñırda arbiy küçlerini toplağanını özü aqlamağa tırışa. Albuki, siz bağışlarsız, asılında o, o aqiqaten de bu Karabah, ekinci Karabah savaşınıñ neticesinde Azerbaycan ğalip çıqqanını ve onıñ neticesinde asılında bu siyasiy durumını Kavkazda deñiştirgenini, tamamile deñiştirgenini körip turıp, Añlay, dünya nasıl toqtatıp olur edi? Şimdi onıñ fikirince, o, Ukrainanı, Ukrainanı asılında vahşiy devleti şekilinde kösterecek köre, aksine çalışmağa başlay. Çünki şimdi dünya bu Qırım platforma, Qırım platformasınıñ neticesinde Rusiyeniñ bu işğalci devleti, işğalci küçler, terrorğa qarşı yardım etken devlet, terrornıñ tübün, terrornı, terroristlerge yardım köstergen devlet ve asılında bu işğalci siyasetni, cenkni alıp barğan bu Ukrainada nisbeten, Ukraina olsun, Gruziya olsun, öyle kibi terroristik devleti olğanını, agressor devleti olğanını dünya kördi. Velâkin şimdi aksine başlay çalışma, o Ukrainanı ep qabaatlama ve Ukrainanı imicini deñiştirmek maqsadınen alıp barğan propaganda işleriniñ qaysı bir parçasıdır, menimce. Ve mına Qırım platforması meselesine qaytacaq olsaq, siz de körgendirsiñiz keçenleri, demek, işğal etilgen Qırımdan vatandaşımız Nariman Ametov, oña qarşı angi bir işkenceler, yani azaplarğa çektirüvler yapılğanını em bizim kanalımızda, em de Qırım birdemliginiñ Facebook saifesinde tafsilâtlıca aytıp berdi. Ve bu, ne yazıq ki, ilk adise de degil, körüngenine köre, soñ böyle bir adise de olmaycaq kibi, Qırım işğal devamında işğalde bulunğance. Nasıl aslında bu vaziyetke Qırım platformasınıñ reaktsiyası olmaq kerek siziñ fikiriñizce? Çünki bu Qırım platformasına aqiqaten de çoq büyük böyle bir işanç, çoq büyük bir ümüt beslenilgen edi, beslenilmege de devam ete, amma biraz azlaşa kibi körüne, zira Qırım platformasınıñ bu yöñelişte semereli şimdi bir de bir faaliyetlerini çoq közlemeymiz, belki de daa erken ya da belki de biraz semerelik aqqında aytmağa tez kerekmey. Bilesizmi, menimce, şimdi Ukraina tarafından. Daa bir küçni işletmek kerek, bu cemaat birleşmelerini, teşkilâtlarnı işlettirip turıp, bu doqsanıncı senelerde asılında teklif etilgen, bu Baltıq memleketleriniñ tarafından teklif etilgen Nürnberg eki protsessini, bu konferentsiyasını keçirerek, asılında bu Rusiye tarafından bu, aslında bugünki Rusiye, o dünki faşist devleti Almaniyanıñ bu qırqıncı sene, otuzıncı senelerin soñlarında, qırqıncı senelerin başlarında olğan faşist rejimi devamı olaraq köstermege tırışmaq kerek ve ondan sebep men bellesem, böyle kibi bir konferentsiyalar ve halqara böyle bir numayışler keçirmeye Nürnberg eki asılında böyle bir mevzuda, menimce, o o zaman o yerde bu bu kibi faktlarnı işletmeye, işleterek Rusiyeni faşist memleketi olğanını köstermege yardımcı olur edi, menimce. Ve o vaziyette, o vaziyette belkim bir de bir daa deñişmeler olur edi, onıñ neticesinde. Ya mına eger qırımtatarlarnı alacaq olsaq, yani tamır halqnı bizlerni alacaq olsaq, siziñ fikriñizce mına Qırım qaytarıluvı yöñelişinde qırımtatarlarnıñ strategiyası Neden ibaret? Ya da bizim, işte, körüşimiz, bizim strategiyamız tamamı ile, işte, Ukraina devletiniñ stratejisine bağlı. Belki de, bütün dünya qırımtatarlarını toplap, büyük böyle bir konferentsiya ötkerip, bir yol haritası çizmege kerek, ya da, bilmeyim, belki de men şimdi böyle çoq romantizmnen şimdi oğraşam ve bularnı yapmaq imkânı, ne yazıq ki, körünmey. Ne içün mına bizim qırımtatarlarnıñ stratejisi nasıl? Nasıl tüşünesiñiz, qırımtatarlarnı toplap, mına yol haritasını çizmege, er qırımtatarı çeşit türlü ülkelerde işte sistematik angi bir areketler yapmasını kerek olğanını belgilemege bu kibi imkânlar barmı, bu kerekmi, mümkünmi? İşte, öyle imkânlar bizde bar edi, bizden onı kimse alıp olamay, albuki onı bizler özümiz de añlamaq kerekmiz. Onı mıtlaq şimdi bütün dünya konferentsiyanı toplamaq özü başqa bir mesele, velâkin bu kibi strategik adımlarnı işlep çıqarmaq içün onı yeterli mında da mümkün edi Milliy Meclis tarafından işlep çıqarıp teklif etmege Ukraina, lâkin ne içündir bizler, bilesiz, ekseriyetnen nege berildik, biz bu şiarnı Ukraina, Qırım Ukraina diyerek, diyerek bu şiarda çalışıp turıp, Qırımnı işğalcilerden qurtarmaq maqsadında böyle bir şiarnı işletip kelemiz. Albuki ve o zaman, o zaman mında mesele tura, dünyada çoq böyle bir topraq tartışmaları bar. O tek Rusiyenen Ukrainanıñ arasında degil de, dünyada asıl çoq öyle meseleler. Ve bu yerde, bu yerde Ukraina iç bir farqlaşmay başqa memleketlerden ve dünya içün eñ esas meselesi qan tökülmesin, adamlar elâk olmasın. Bu kibi, siz eger de böyle ögrenip kelseñiz, bu halqara platformaları, Minsk platformasını, Minsk, kene de Minsk platforması edi, bu Karabah meselesinde. Amerika Birleşken 30 Devletleri, sene Frenkistan, Rusiye. Dünyağa eñ esas qan tökülmese, o yeterli edi. Amma çalışıñ yıllar devamında, asırlar devamında çalışıñ, kelişiñ özara, o topraq meselesine kelgende añlaşıñ degen pozitsiyada dünya tura. İşte, topraq meselesi insan meselesinden de üstün olmaq mümkün degen bir pozitsiyada turalar. Ondan sebep, ondan sebep Ukraina iç farqlaşmay bu yerde ve onıñ etrafında, ebet, o mesele o qadar müim degil dünyanıñ közüniñ ögünde. Niçün degende, siz bağışlarsız, aytam da, şimdi mına Çinnen Tayvannıñ arasını alacaq olsaq ve Çinnen Hindistannıñ arasında, O, ep toqtamay. Men aytam da, biz unutmayıq, dünyada tek bizler degilmiz de, dünyanıñ da halqın, dünyanıñ, dünya ealisiniñ ekseriyeti bizden tış. Ve olar çoqluqlar. Onıñ içün biz onı unutmayıq. Velâkin, biz özümizniñ meselemizniñ müimligini kösterecek olsaq, tamam degende, men bellesem, Ukrainanı işlettirmek kerekmiz de ve Ukraina kötermek kerek bu meseleni, işğalciler tarafından işğal etilgen yarımadada tamır halq ğayıp olğan, bu işğalniñ neticesinde tamır halqnıñ, daa bir tamır halqnıñ ğayıp etilme siyaseti işletilgenini meselesini kötermek kerek, menimce de. Ve o zaman, o zaman Qırım yarımadası ve tamır halq meselesi birleşerek, o zaman daa bir adım ögge sürmek mümkün o meseleni. Niçün degende, onıñ neticesinde yañı bir konventsiyalar işletmek, niçün degende, tamır halqlarnıñ topraqlarınıñ etrafında, içerisinde bu arbiy bazalar, bilmeyim, qaysı bir arbiy küçlerni yerleştirmesi, tıştan halq bu ealini, yani ealini deñiştirmek siyasetinde. Men bilsem, bu yerde bu kene de şu pozitsiyalar biraz başqa bir şekilde aydınlana bile dünyanıñ ögünde. Ve men bellesem, bu yerde biraz yañı bir fursatlar peyda ola bile. Sağ oluñız, Sinaver ağa, büyükten-büyük teşekkürler suallerimizge cevap bergeniñiz ve yayınımızğa bağlanğanıñız içün. Sağ oluñız. Sinaver Kadırov bizle canlı bağda edi, Milliy areket iştirak.